Bo agi o class 12 o tongphuru bwkhani pura gajini khe rai phaio. Dakha bwkhani kolom khajak khajak. Ni do sakari. Best of luck nai ang nini about nai diba. Tamni. Hello boys and girls, welcome to my new another vlog. Norokno teisa ani vlog o. Ojo. Tabuk ang thanai ta chini school ni friend bai malainai. 3 bosor ni pore tak malainai thango. Friend ta school ni mane agi school o porilaimani friend. Hingke tabuk bai malaina bagwi thang tongo. To hingke bono call khaini gana bo tom khairok tong naini gana ta bono. Ei, ti dono sini yang khaimani. Bolai khangna nai tong. Boro khangma sanai jabo. Igo, igo yang di kha. Tomo. Tangjaknai do. Ate khe da khaiba kaisa ang ko khai khe nang o. Iya tika. Igo yang dokhon khaide. Tam nwng bora suru khangna ringi hino. Tamo. Bo ba se. Kido siya bo. Oh, bo ni no, bo. Ano. Than do do le khosa gari. Khos khosa sire, moro juma. Nung ko. Ke borok kun mano do sakda ano do. Ha? Eko borai. Kubun thaisam. Kubun thaisam mani khe. Tini Donali no kwthwngma chanai kwthwngma. Nwng si tamwi maisa. Ang de phanta alu mos deng. Tamo kwbangma mui tong sini ro. Hai hai nang tong ong ko se bole. Donali somoso to hai bo nai sini bini mosok di nai gere. Bini mosok di nai gere. Bini mosok nai di, bini mosok nai di. Bini mosok nai di, bini mosok nai di. Bore mosok mar khai khai le. Nai gana do nwng nai do nwng no. Tigere do. Bini mosok nai di, bini mosok nai gere do ni. Do ako do khari Donali do. Phone bo display change khaimle de. Ei, ang bole, ang bwrwi rok number si khongna jaknai se. Ha? Oro tamo tong ba hina? Oro kunu kwrwi do sakde. Oba, ang ko yokhok tongo. Bora yokhok tongo. Biko. Nwng sade bwla hano se kwthwng hwnwi. Ma, miya beng beng belai khe hwnwi. Bahut ayang Kolampur side digi. Thangka. Bo nukya. Nwng phan kwrwi kha? Ha? Nwng phan kwrwi kha? Bono sate bwla kwthwng mang sekarai hwnwi bo se phan kwrwi kha. Takhe bo se wa berai so. Gajo bisi ting khlai kinani. O mondri kinani. Borai. Donali. O sanga ta mela phuru no khobor ya sa no. Nokhla bo mela wng tongwi se, mela ano khobor ya Donali. O bwrwi, o bwrwi, o bwrwi, o bwrwi ano khobor ya. Ekdom hasi dolphu, yang kha 3 bosor wngkha mo, 2 bosor, 3 bosor ni dolphu. O, 4 bosor bo do dol. Mano khobor se riya, nokhla bo mela wng tongwi se khobor ya, ang bo saimiya. Mane ang bo saimiya, mane bui sao. Aphuru mela asuk choliya phuna. Mela asuk ya pho. Hingke kisa hani kitono simi dam dam khai thangbai khe hai da. Obo se Donali ano kisa phano wngkok ya. Basi kalai kheno ina bo na do. Do sagadi. Bo agi o class 12 o tongphuru bwkhani pura gajini khe rai phaio. Dakha bwkhani kolom khajak khajak. Ni do sakare, nini mami na ang buri ke basi galai. Hai. Sido saimiya. Hai bono basi hai ma tongjago. Buri ke basi galai khan do sakare. Nini basi. Bini, bini. Kwthwng kwthwng mang se. Kwthwng. Hai no lo. Bini channel no Dari Phapal. Bwswk wngkha. Ano 1K kana chongle. 1K. Kana chongle. 100K kari di Phapal. Wah, musuk marang na. 100K kana ne. Chini Tiprasa rok musuk. Nwng do, oi, oi, dono sene. Nwng buri ka an channel wng kuma kha. Ang nini about nai diba. Tamni. Oh, ni WhatsApp about nai diba. Tamni nai se muti rok ga ang te kon sitan pro. Nwng oro click khai. Nwng oro link oro click khai. Mane o about link tong. Hingke direct phaio na? Subscribe khainai tho. Ami bwrwi kle subscribe khainai ba? Ang to ye. Na bin link lang hoya ba, ang bwrwi khe bin subscribe khainai ba? Tam 57 no bwswk bo, buini link ho. Tamo se sa. Bi moso. Te ang se miya. Do nung so don le. Kisa nini mal ni sing kalian kok. Bo na. Ang tomo. Yang bwsa. Hello. Ang koro do bo saka miya kok kok sere sa. Ang koro ne. Kom phalo se le. Dot ne. Yang. Mo or ro ta sere. Nini mo jo ko ta ko si tor ke. Ate ya mana ang ko sa ya. Ha? Tong ko je. Mokol jobori thik khai je. Wa lasi ma se ke mokol jobori ro ta sil dori ro. Thapu je kya. Opoman ta di oro. Ai, opoman ni nungke phaio. B.Ed khaio. O bwrwi khai B.Ed khaio do. Chwng hai ki som som pori mani no. Som som pori bono chwng hai 12 jora thangke chat wngkha do. Borok hai kai pass wng thamai kha ta. Tabuk sanai borok hai. Bo khai te baire bo. Lajmai sa. Korai kwthwng mang se. Chwng hain si sai tolaio. Bo tak B.Ed khai tongo. Oi, nwng tak biyang thang B.Ed khai tongo. Kata, Kolkata. Iko, iko, iko. Iko bore muri si mono santo. B.Ed khanai. Exam pro. Ni purano dua. Bon, bon, ja. Bosan, bon, ja. O ma, ma lo donle pura, pura lai meja khai kata. Tang nwng te phai khak bai do. Or se ta boro cha boro. Oro yang kheto o ta. O bolongo cha phai kata bolongo. Bolongo ye tola kheto o sa. Mo tola kheto. Iro de. Gab bapru musru sono. Ha? Ai ni mo sari. I moso ode sari. Moso ode sari. Nuk nukliya. Camera khai maliya. Ye omo gi nang back camera khayo. ekdom camera Kes kele ang back camera se kele. Re. Ini ang. Ini kena ya. Sari kaham joto no. Masa khorang kha to nang doni ni nung kisa close khaidi. Nung oro khaidi le. Ora jo ora sa lai jo si ta khaidi oro. Kurang ye ang bolon ang. Sari kaham joto no no. Kai khayo joto no kaham no tongbai. Oi camera nung nung to on nasi or na ada camera. Oi. Edit khe man do. Eh bai to la ni. Sari kaham joto no no. Lam joto. Sari kaham joto no no. Kha khayo joto no kaham no tongbai nai hinwi. Joto no lam sobo bini channel o. Wa bo ang bini channel o edit khaikha ta. Background o tongo. Emne chwng bo bai agi 11 class ni thike dol tongmani. Tamo hinane salaio tonglaio, bo takhai se kaklaima hai wngkha. Tini se malai sio ang bo bai amswk bosongni malaiya. Je chwng 12 tongphuru malai na. Yes, madam. Joto jang jang thangbai kha ta, bo bo baire rogo thangbai kha ta. Bo lai music khaikha le, borok bo nai bo tini khai chini oro porai chana phaio. Laga hama se. Ano daily no bwrwi nai ridi hinwi sao bo. Boro laji kang lai. Oi, moro pura, pura cut ma khaisi nai. Cut ta khaidi. Joto naio ani. Laji bwrwi naio. Dati dati khe bini channel no subscribe khaibaidi jotono. Tai like khaidi, share khaidi, comment khaidi. Ina sidi. Laji jakha po bo. Ya, Donali laji jakha po. Donali bai kisa misa kok salaikha. Hingkai tabuk nogo thang dongha. Borok rok kisa chalaikha. Chamani pore hingke tabuk o jaga no video o vlog no end khaino. Chajak hangke subscribe, like, share khaidi. Omo sino.